थांनाय 26 तारिखआव बिश्वजित देवबर्मा पापकार अटुबाय फेरै बुथारजागौमोन तुयै तिनि खवाय लकेल मालखुं मटर नायरक सालसानि बन खलायगा बासायबारि NH लाहारो जास्टिस सानै लामा कासुलायगा नायथंनाय ताकुकताय बुकुक सं आं तिनि फायसाफायजाक बासायबारि आमचायो म NH8 लाहार no nugui makhana ni buskango kabang maro IMWU Indigenous Motor Worker Union ni kabang ma lukurok bortini lahar buskango busawoi lahar kasulajak tangi lahar kasumani kita seminai legana tangi lortini o lahar kasumana ka ini je chini Biswajit babu chini IMWU ni secretary bo langma somani gari ferjagoi aboni bangoi sungtini lahar kasuka je bini je fennai bono ebi kora saja rinan bangoi sung abon bangoi sungoro tini lama kasuboi parkai ab fennai ki romje khudabo o fennai romja ka abono sung teu bono teu phasi order ritu sung absungo nayo तो संगो जे ची ऑफिसर जे साइट म खनमा त बन त अलरेडी थिका हने खनावया कनै जे फेजाक नाय चिनि ताखुक बिश्वजित एके बन अलरेडी रम खने खनाव हंके ताबो बुतै तिनि जराते बुतै बो की जेलोते ना बरतों सार संतो सावो जेलो हिनय chung tabo posto kahangka maya ko bo jelo da na yogjak da na buti bo chung tabo kahangke semiya ko abon bangai chung tabo je chini sar bai chung te se kok salainai bono thik darom khana buti ngokha chung abono nainai muya hangkai chung te bongo lahar ka sunai chung je muya sa mar malai khero osi sar ma malai kha champer ps na osi ma malai kha chung tini ni to malai ya ro sangro ko us kangkai malai kha sanno sungmani sawo chung eres kha thaya chung nugya siru bosto saka eres kha nai sungabo je busuk je sotto sungabo saimiya o kerango tu dabo bono busuk kotor busuk kerak mazar ro rikha bo butam sa bo to sawo sungabo no kerak mazar nai busuk jote kerak mazar no sung saimiya sungte bo kerak mazar nai bono je jinan bangoi sung rom kharam ya sungabo kahangke saimiya je bo sawo je rom kha nge sungabo to ondo bisas sungno nugya ko je bo sama bai simi sung masuk bisas kana kai sungte isa ngokai to khai manai nai bono ang tang sung khangke nai di kabang ma chim boro ma hikeno feria kanai kabang ma kisah phuluna bagai rombo kintu olor ko kaya karo maro nogota norok tini oro ki laharo kasu lemani mo koi biang biang gar malkhung ro nor kasu chung tini je malkhung je kasu mani je chini khoi district ni simi chung gari kasu te Komolpur ba Ambasa Koilasor Kumargat abo bas ngai chung yakaro ge busuk jra tongai norok tini ro chung tini 6ta to 6ta poronto tongnai no kai ni sinumung ki ari gadi ang kha IMW ni central body ni vice president Poilen Deborma ngai chini ngomo Indigenous Motor Worker Union aurni hoite chung chini Biswajit babu je thiman hoite chung tabu lahar kasu jak ge tam saklai nai nang chini tibra salu korok no sin tiprasa lukorok no chini Biswajit thiman bisingo ang sao chini pungbar rok sisabai de ingo bai de tamong kai bin sal phaikan kai tangoi kai chung kai phejang mangda thinai ai os kang bo ngo thangka bike thok dana hing mansi o hati marani chini ngo khompui Deborma bonogo buthara ekhonai klang thaka aboni kono ekta suraha maya kun maya kono bono ekta sajaboriya kostabuya chunga hai kai da thinai tebo abahi kai ngo khaya ekhonai chung ekdom krak majra benan bangai chung chini je sar chung ngo bono ekdom soi krak kai ngo majra didi erpore chung lahar kasumani jodi asogi ang kai chung teb kasunai okay hamamo thaini bomong mo thaini bomong kha basaibari takuk do sagari tini nungtam saklai nai chini tibra salu korok no mo hai kai kabang ma chung thai kabang ma chini tibra sarok no je borok wanji dofani borok chaya kare tino mo hai kai bothari tongmani te justice tokmaya tam saklai nai no balai hambai media person to nang bisingti no saklai na kalai je chung balai kha dumani bisingti tini okongnon sanai thanai 26 tariko chini takhu Biswajit Deborma basaibari amchaini no bo dalai kaham borok kaham kaisa sang saimano joto palkhai na bo joto area borok saimano bo malkhung thutai mani karono chino basaibari hati kana ono dini 26 accident ni pore 29 tariko thangna dini langma ari lang tai bo ekta
সংগঠন নি borok tongmani bini সংগঠন ka IMW একটা asa party party saka সংগঠন tongmani se saka সংগঠন ni bo Rema-Tusa regional committee ni bo secretary tongmani da bini ulangmari mani purpose no tuina jeng tini oro lahar kasulainan kalaikha kai kabu bini je o thutainai bono je thutai je langmari nai जों खोनागा जे बनो एरेस्ट खालायगाहिनाय जे दिनाव बिन लांमारि खावदिनो एरेस्ट खालायगाहिनो हायफानो जों काबुबो अबो जों कनफार्म साइमिया जे बो जे एरेस्ट दांखांगिया अबन बागै जों दिनै लाहार कासुना खालायखा बिनि उपयुक्त शास्ति बो जे बरंगा अमाहायकै लामाखौ जारो थुतायाखै बिनि जे लांमारि रिमानि बुइनो अम्बु बिनि उपयुक्त शास्ति बो माननांथुन सरकार बिनि सिङावबो आवेदन दं सिनिमुं रिगारे अनि सिनिमुं पार्टी IPF ni Faisal Division President Bumongga Firuz Dabar. Belai hambai cinta kokno norok nugui mangkhana naidi borok tini justice mayanggai kabangma orot sini korok indigenous motor worker union ni bukhaktui tini pungpana tongimanu ni sobar korok nai tongdi chini omam plan bising tei soya khare